Jara maro hoda sunon, maro hoda bichchej goron, tara maro pothe sulibak. Jara Buddher hoda sunon, Buddher hoda bichchej goron, tara Buddhor pokkobati oinei thebakkoi. Te Buddher pokkobati ekdagi manuj than, maro pokkobati ekdagi than manuj. To maro loi jokhon songram gore, songram gore Bhogoban Buddho, tokhon bang dagedi manuchun degede bekkun maro pokkobati. Den dagedi igun degede bekkun Buddher pokkobati. Te degette Buddher pokkobatiyo hom noi, maro pokkobatiyo hom noi. Ba, maro pokkobatiyo sagor, Buddher pokkobatiyo sagor. Te tobuo jara maro pokkobati, tara maro hoda sunibak, maro hoda bichchej guribak, maro hoda hoda sunibak tara. Jara Buddher pokkobati, tara Buddher hoda sunibak, Buddher hoda bichchej guribak, Buddher hoda sunibak. Maro pokkobati hi hoba hoj? Mare hoye, pappoi suk goro, pappoi bhog goro, pap goro. Ei hoide maro pokkobati manuj. Jodi tui jodi pappoi suk golle, ebong bhog golle, pap golle, ei hoide maro pokkobati manuj. Ar jodi Buddho hotte pappoi suk no gojjo, pappoi bhog no gojjo, pap no gojjo, ei hoide Buddher pokkobati. Tumi jodi ho, ami pappoi suk no guribong, pappoi bhog no guribong, pap no guribong, ei Buddher pokkobati. Te purbo jonme pap okusol thele ei hiyene duk pai. Tumi jodi ho mo hiyanot haj beram, omuk beram, omuk beram, sini purbo jonmo pap. Purbo jonme pap gojjong, hiyene ene duk par. Ta omuk hiyan do hi gom? Ta hiyan do gom. Ta purbo jonme punyo gojje, kusol gojje, ta hi ekkan gom, suge ta. Ei je te ekjono hi ek raja noi. Se sere nek mok degonge, mokko pirelliya, nekko gom. Nekko pirelliya, mokko gom. Sini hi sei? Ui ta mokko jodi gom dai, ta purbo jonme punyo gojje, ei ye te suge thei pare. Ta nekko jodi purbo jonme pap guri dai, ta hiyanot kene beram puribo, te ene duk pebo. Aro e mone ajo bujor. Purbo jonmo pap thele, e hiyane dukko dibo, dukko pai. Purbo jonmo punyo thele, jemon han, khal, bup, khon, leng, adur, se purbo jonmo pap. Bujor? Te kajei ei purbo jonmo pape mora iba, tahole Bhogoban Buddho hotte pap no gojjo, suk no gojjo, bhog no gojjo. Suk golle ei sukkani sadon ekdin duk peba. Bhog golle duk peba, pap golle duk peba. Te Buddher hoda jodi suno, tahole ami pap no guribong ar suk no guribong, ini bhog no guribong, iye hoide Buddher upodes. Mara hoda sunile, te mara hoda suk guri pai, bhog guri pai, pap guri pai. Te kajei bujotte, jemon ei tumi mara hoda sunile, mach togeba, hangara, samuk, ei jare suk gorer, bhog gorer. Te Buddho hoda sunile, te hangara, mach, ei togeba pap guri no paribo. Te Buddho hoda sunile hi diye? Prani hotta guri no pai, sur guri no pai, bebijare guri no pai, micche hoda, pijon bakyo, poros bakyo, somrolo bakyo, mod, ganja, abing no pai, ini porokale ene suk oi. Ei punyoni guli, ei je lage bichchas, Buddhore jodi bichchas golle, te pap pani no guribo, te porokale ene suk guribo, te Visakha, jonme jonme te miliya ejede dhoni raja sorgo. Te mui morot no em goi, jonmo mile hintu punyo gojje, sel laiye, te Visakha jiboni pat guri dega jai de, jonme jonme miliya eje, hintu dhoni manjo ji, iya raja ji, sorgot debo gonye. Honodin goribo huliye sandal, medor, te no ejede. Kiye jonme jonme te punyo gojje, ei sedokke jai. Ei sedokke jai jai punyo guribak, tara pap no guribak. Mui dhoni hul, rajkul, debo hul jem. Ar pap golle, ei je goribo huliye, te hino huliye, sandal, medor, ari, dum, ebe nana kangal, sedokke, ini do manje kormo bichar no goron. Ei je kormo phol loi bichar gora porette. Tahole dega jatte song song manuj tara sugi agon, Te nai hono hono manje honde, ami nege muge bari duk pei. Pholona nege muge suk gotton. Tahole tara purbo jonme punyo gojjon, sil paleyon, tar nege muge suk gotton. Nege muge ubo jodi sil palan, iya proggaban on, te porokale aro dhoni obakkoi, raja obakkoi, suge thebakkoi. Nege muge judi dussil on, pap kam goron, e porokale aro gorib ogule jebakkoi, e bade paniye, kabore, subore, nana byadhigrosto, kela dukko nibak, sini ka duj, nijo kormo duj. Te bap hoye ei je tumi kormo niyontron ode sotorkota proyojon. Motamoti bolite gele kormer taratomyo onujayi pap oi, punyo oi, suk oi, duk oi, mone rakko. Kormoi suk de, kormoi dukko de, kormoi bondi gore, kormoi te mukto de. Ei hoda mone, kormoi amare suk dibo, kormoi amare dukko dibo, kormoi amare greptar guribo, kormoi amare mukto dibo. Tahole bujjo to? Tahole kormer taratomyo onujayi. Tumi je ham no goronne, taratomyo oi jai. Se taratomyo onujayi pap oi, punyo oi. Siyot suk duk uboyo utponno oi. Tahole kormo niyontron otibo sotorkota proyojon. Ham kheyali guri pap gora jai. Tahole bujotte tumi jate pap no oi ba, prani hottya, sur, bebhichar, ei somosto no ole, te sanye ole suk oi, punyo oi. Te onegei mui manjo mutto sunyong, ei hodar mije hoda obo hoi bacchong. Isun mojjon. Mije hoda no hodung mulugun. Te mije hoda hoi hoi mok po paleye. Suk oi jegiri poro halai duk pebo goi. Tahole ei jele Buddho Bhogoban no bujile atte. Te bortomane kettun age, kettun nei. Kettun jollo bollo tenga poije obab nei. Kettun gorib. Sini hi tar kormo. Te purbo jonme pap gojje gorib. Purbo jonme punyo gojje dhoni. Eni do manje ekkure bijej no gotton. MA pass, BA pass, oni ai pap gotton, manuj matton. Ei, jemon punyo bodde ar. MA pass. Te jara mokko habilo. Mui nije dekkonge. Age gaburo lokke jekke school inspector el. Aji aji aji. Te jail khadi 7 bojor. Mu hala guri berai, mui nije dekkong. Ekbar hoi, "Bhat keno bhat dije oye?" hoi. "Bhat nei, gorib." Ei, ta iyo hala dekkonge mu hala guri berai, MA pass manuj. Sini hi? Ta mokko happi dede. Ta mokko iye happi. Ta mokko raja po ole pagol or. Te duri piye ki, bu, bu kire del loi je, mare bela loi je, habe loi je. Rag ucche de. Sa, ei je mok lole, mokko jodi bojong oi, te mokko loi te ki diye, jel gatte hudiye, 7 bojor jel gatte oi. To sini hi gom manuj, are hera mokko habilo. Ei je mui je babi thake mok lole atte. Mokko bojong ole, te mokko jal loi bai pagol obo. To duno ebo de, rag udile de hayo. Ar nege, nekko bojong ole. Nege judi ja mile loi ba pagol oi, mogottun rag udibo. Te mogeyo habibo aro, mui dekkonge. E seni soilo bola. Ta nekko habi, gumot. 7 bojor jel gatte. Mui jakke duri lungi, e duri bo, e duri bo. 7 bojor ja mojje, jodo mojjon. 7 bojor jel gatte goi. Ei je nek mokkan ki subida bhalo gom bojong gore. Subida noi. Mok bojong ole e pap. Nek bojong ole e pap. Te uboye siloban, proggaban, te mogeyo siloban go, negeyo siloban. Uboye siloban, proggaban, porokale gana suge de pari okkoi. Te tumi pap pap no gojjo, bujale? Te mare, maro pokkobadi gune pap goron, Buddher pokkobadi pap no goron. Maro pokkobadi hara, tara pappoi suk goron. Ini bhog goron, mod khan, jugura hon, eno maro pokkobadi. Tar por Buddher pokkobadi, tara prani hottya no goron, sur no goron, bebijari no goron, mija hoda no hon, pijon bakkeyo, poros bakkeyo, somol bakkeyo no hon, mod, ganja, abing, ini no han, ini olode Buddher pokkobadi. Tara porokale suk guri paron. E manuj bujona bor duskor. Maro pokkobadi ole no paribo jidung buje, e tumi je ekkure hor, e mui duk pangor, haj beram, omuk beram, duk pangor. Sini hi? Purbo jonmo pap. Rag no guriba, ingsa no guriba, ogyan no gojjo, ini golle pap oi, duk pabi oi. Trishna no gojjo, trishna golle punojonmo oi, ene duk pabi oi. Rag, dej, moho, trishna, ini no thele Buddho dhorman suk oi, mukto oi, punyo oi. Bujiliya? Ini mone ragiba, onyai no gojjo manjore. Tate suk oiba. Oi eben sadhu, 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 sadhu.